بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم جميعا؟ هل أنتم بخير؟ نعم الحمد الحمد لله. لله وعلى رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه من اهتدى. أما بعد، إن شاء الله في هذا اللقاء المبارك سنبدأ الدرس، وهو الدرس الثاني عشر، صحيح؟ صحيح أستاذة. نعم جميل. هل في واجب؟ تفضلنا. هل في واجب؟ نعم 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 تفضل. لا. ابدأي يا أم، تفضلي، بارك الله فيك. نعم آه نعم تفضلي يا أم جيزة، الواجب. بارك الله فيك. نعم أستاذة. وفيك بارك الله. بسم الله. اسمي ديفي، ولدت في 11 من فبراير في Ah, سنة. jangan pakai alif lam. Min Februari. أوه. نعم أستاذة. اسمي ديفي، ولدت في 11 من آه فبراير في سنة 1985. و تزوج وخم وخمسة وثمان. وخمس وثمانين. مهم. تزوجت في 4 من فبراير في في ألف. أربعة. أوه. في 4 من فبراير في 2012. في ألفين. أوه. في مجرور يا أستاذة. في بارك الله فيك. 2012. واثنين. أوه. واثنين عشر. بس اثنين، اثني عشر. اثنين. أوه. نعم أستاذة. ulang أستاذة. نعم أمم، تفضلي. تزوجت في في 4 من فبراير في 2012. أي نعم. لي 3 أبناء. مهم. الأول اسمه عمر. مهم. ولده في كيف 20. ولد في كذا. ولد في مهم. ولد في begitu Ustazah. بارك الله فيك. نعم. ولد في 20 من نوفمبر مهم. في سنة 2013. وثلاثة عشر. Oh, bukan karena maktuf ya Ustazah jadinya. Oh iya Karena ya. dia karena dia mada? Karena dia adat murakkab. Jadi tidak boleh dia berharokat kasrah. Arba'ata Mm-mm. ashar, khamsata ashar, wadah? Waduh Ustazah. Nah, ثم Asani ismuhu Hanif. mhm. Ulidu fi Wulida. Bisa wulidu. wulida Nah. wulida fi mm, tamaniyata ashar Mhm. min yu tamaniyata ashar min Yuli Mhm. fi alfani wa khamsa. Alfaini. Oh iya, fi alfaini wa khamsata ashar. Mhm. Atalis ismuhu Shurahbil. Mhm. Wulidu fi sab'ati. Itu wulidu. Wulida. Afwan. Wulida. Atalis ismuhu Shurahbil. Mhm. Ulida fi sab'ati wa ishrina min Yanayir. Sab'atin wa ishrin. Kalau dia bukan ad murakkab, maka dia tanwin kariri fi sab'atin wa ishrin. Oh iya. Ulida fi sab'atin wa ishrin min Yanayir Mhm. fi sanati alfaini wa ishrina. Mhm. Mumtaz. Khalas Ustazah.
أيوة في بارك الله فيك. نعم إذا وفي انتبهي ولد ولد ليس ولد wulidu karena dia majhul untuk fi'il madhi. Bentuknya apa? Wulida fu'ila. فعل ya. Nah, fu'ila. Kalau dia mudhari baru dia di belakangnya dhamma. Maksudnya يفعل dia ulu menjadi yuf. عل Aywa mumtaz. Wadah? Kalau madhi واضح dia maftuh, kalau mudhari dia madmum. واضح هذا؟ واضح أستاذ إن شاء الله. جميل بارك الله فيك. أحسنتي. تفضلي يا أم لا، تفضلي. بارك الله فيك. وفيك بارك الله أستاذة. Yang lain dulu, Ustazah, أي نعم saya لا baru بأس mau لا بأس. أي نعم لا بأس. من baru mau ترغب؟ أي نعم تفضل. من تقرأ أنا الموجز؟ أستاذة من فضلك. نعم تفضلي. نعم. معذرة أن أتأخر يا أستاذة. أي لا بأس يا ما في نعم تفضلي. بسم الله. اسمي فيمي، ولدت في جاكرتا في 27 من فبراير أو فبراير سنة 1909. إيه وتسعمائة. نعم نعم عفوا أستاذة. في سبعة عفوا أستاذة. سنة 1979. مهم. فعمري الآن 46 سنة. مهم. أما سنا إذن 6 يا أستاذة. صحيح. فعمري الآن 46 سنا. صحيح. أنا متزوجة. تزوجت في 26 من ديسمبر مهم. سنة 2010. مهم. قد تأخرت في الزواج. كنت أتزوج في 31 سنة. مهم. لنا ابن أو ولد واحد اسمه جبران فائز عدنان. ولد في 7 من أغسطس سنة 2011. لقد ولد، أنا أريد أن أتكلم، هو ولد بريماتور يا أستاذة. نعم. لقد ولد قبل الألوان أو سابقا لألوانه أو مبكرا. مبكرا ممكن. نعم أستاذة. إذن لقد ولد مبكرا. ماذا لقد أنجبته عفوا. نعم أنجبته عندما كنت في الشهر السادس حملا، أو كنت حاملا في الشهر السادس. نعم أستاذة. نعم الحمد لله بإذن الله وبعونه وبتوفيقه تبارك وتعالى يستطيع أن يعيش وينمو رغم أنه طفلا لذوي الحاجة. رغم أنه طفل. عفوا. رغم أنه طفل لذوي الحاجة. هذا صحيح؟ صحيح. نعم. ونشكر الله دائما وأبدا على كل نعمه العظيمة. فنسأل الله أن يرعانا في رعايته وعافيته وحفظه وفضله، وأن يجعلنا وأهلنا في نعمه الدائم إن شاء الله. آمين اللهم آمين. ما شاء الله عليك. الحمد لله. أعنك الله وإن شاء الله. آمين ما شاء الله أستاذة. كثيرة. لعل بوصلته نستطيع نحن أن نكون من أهل الجنة. صحيح أم لا؟ آمين إن شاء الله، وإياكم جميعا يا أستاذة إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. دعائنا. شكرا كثيرا يا أستاذة على حسن اهتمامك. وإياك الجزاء. جزاك الله خيرا وأجرك الله أجرا كبيرا يا أستاذة. بارك الله فيك وحياك الله. بارك الله ما شاء الله. الآن تستطيعين مثلا أن تنطقي السنة وكذا. بارك الله فيكن جميعا. جميل. تفضلي أم ديان. نعم. نعم أستاذة. تفضلي. Tapi saya tidak terlalu panjang Ustazah kayak teman-teman. ما في مشكلة، حتى وإن كانت جملة واحدة ما في مشكلة. تفضلي. نعم أستاذة. اسمي ديان. تزوجت في 60 من يمشي. من يمشي. ما هذا يمشي؟
Yamsi itu Maret ya Ustazah? Salah. Allah min maris, subhanallah maris. Laisa yamshi, subhanallah. Yamshi adalah berjalan. Hah? Saya lihat di Google ya, Maret Yamsi. Apa Ustazah? Subhanallah, نعم. مارس حبيبتي مارس ها ليس يمشي نعم. Maret Ustazah. ستة من مارس كذا. Sittatin. Sittin. 60 كيف 60 Sittatin min Yaris. من مارس. Maris. أها Min Maris. سنة. Sanata alfin مهم. salasatun wa ishruna. كيف Sanata alfin wa salas ألفين alfain 2000 أها wa salasatun wa ishruna. 2023 إذن 2023. Oh, alfain. Afwan Ustazah. Alfaini wa salasatun wa ishruna. وثلاثة في Wa إذن salasatin 20 wa ishruna. 20 نعم Ustazah. نعم بارك الله فيك ما شاء الله عليك. إذا تزوجت يعني baru-baru صحيح أم لا يا أم ديان؟ Iya masih Ustazah. إذا ما شاء الله pengantin baru حلة آه. نعم نعم. هل لك إبان؟ Mama na Ustazah. هل لك إبان؟ Dian punya anak? Alhamdulillah. Belum Ustazah. Belum. نعم لا بأس ما في مشكلة ها. Nah Ustazah. إذا بارك الله فيك على زواجك ما شاء الله semoga pernikahannya langgeng tamam sakinah mawaddah warahmah sahih. Jazakillah khair. Nah, barakallahu fiik ahsanti. Sekarang kemudian sudah pelan-pelan sudah bisa mengucapkan tahun sahih. Masya Allah عليك. Ustazah. جميل. تفضلي يا أم لنا. نعم. هل أنت مشغولة؟ Suara saya jelas nggak, Ustazah? كيف؟ Suara saya jelas أي nggak, نعم Wade? تفضلي لا بأس تفضلي. Bismillah. ولدت 17 من أبريل 1970. ولد زوجي 19 من مايو مهم. 1900. وواحد وسبعين. أها. وزوج 14 من يولي 1997. مهم. ولدت في 19 من أكتوبر من أكتوبر. أكتوبر 1998. كيف Karena saya tinggal, maksudnya kami pernah tinggal. سكننا Sakana. سكننا صحيح سكننا Sakana di Bakasi min alfin watis inatin wasabain watis'in ilal سبعة وتسعين ila alfaini wasabain. Nah, maksudnya mau ngomong tinggal dari tahun إلى 2007. نعم. Min alfaini wasabain ila al-an, ila sampai sekarang, إلى الآن. Anak 10 di Jakarta. أي نعم ما شاء الله ما شاء الله. Maaf saja, mungkin saya nggak bisa, ini saya menyimak aja, saya lagi di kantor, lagi rapat ya. أي نعم ما شاء الله عليك بارك الله فيك ويسر الله أمورك. نعم تفضلي. نعم الآن إن شاء الله سنقرأ الحوار. إذا ما شاء الله عليكن جميعا تماما بارك الله فيكن.
sudah sudah fasih untuk menyebutkan tahun dan angka semuanya. Tinggal dilatih lagi supaya lebih cepat dan tanpa salah. Sahih. صحيح إن شاء الله. نعم جميل. الآن نأتي للحوار. تفضلنا من تقرأ حوار بين ميمونة وصفية في الموضوع الجديد عن الوقت. صحيح. صحيح أستاذ. تفضلنا من تقرأ. ميمونة وصفية. نعم أنا أستاذة. تفضلي، من معك؟ من تقرأ معها؟ أنا أستاذة. تفضل. نعم تفضلي يا أم ديان وأم دفيزة. نعم. كم الساعة أنا يا صفية؟ كم الساعة الآن؟ كرري. كم الساعة الآن يا صفية؟ مهم. الساعة الآن 12 مساء. جميل. في أي ساعة سنذهب إلى المطار؟ مهم. في الساعة 4 مساء إن شاء الله. ممتاز. كم ساعة نحتاج إلى المطار؟ مهم. حوالي ساعتين. كم ساعة من جاكرتا إلى جدة؟ مهم. 9 ساعات تقريبا. في أي ساعة سنصل؟ مهم. في الساعة 5 صباحا بتوقيت مكة إن شاء الله. جميل. إذن سأرجع إلى بيتي أولا وأعود بعد وسأعود. وسأعود سأعود. وسأعود بعد قليل. حسنا، أراك قريبا. لا تنسي التذكرة وجواز السفر. نعم. شكرا إن شاء الله. Masya Allah. Kemudian juga sudah lumayan fasih untuk membaca sekarang. Sahih. إن شاء الله أستاذة. شاء الله عليكم. نعم تفضلي يا أم فهمي، تقرأين وحدك ميمونة وصفية. نعم تفضلي. نعم أستاذة، شكرا أستاذة، أحسن الله إليك. بسم الله. ميمونة، كم الساعة الآن يا صفية؟ الساعة الآن 12 مساء. في أي ساعة سنذهب إلى المطار؟ في الساعة 4 مساء إن شاء الله. كم ساعة تحتاج إلى المطار؟ حوالي ساعتين. كم ساعة من جاكرتا إلى جدة؟ 9 ساعات تقريبا. في أي ساعة سنصل؟ في الساعة 5 صباحا بتوقيت مكة إن شاء الله. إذن سأرجع إلى بيتي أولا وسأعود بعد قليل. حسنا، أراك قريبا. لا تنسي التذكرة وجواز السفر. شكرا إن شاء الله. جميل، بارك الله فيك. تمام. الآن بارك الله. الحوار بين ميمونة وصفية. mereka berdua berbicara tentang waktu. Sahih. صحيح. كم الساعة الآن يا صفية؟ الساعة الآن 12 مساء. تقديرني الساعة الآن 12 مساء. تمام. في أي ساعة سنذهب إلى المطار؟ في الساعة 4 مساء إن شاء الله. Semua tentang waktu. كم ساعة؟ حوالي ساعتين. Semua waktu. Insya Allah kita akan belajar tentang jam sekarang. Jamil. Sebelumnya kita kita terjemahkan terlebih dahulu. Tafadhali ya Umadian. 3 baris. Nah, 3 baris. Kami sa'atul an ya Safiyah, ma ma'nahu? Kami sa'atul al-an ya Sofia. Jam berapa sekarang Sofia? Ahsanti. Kemudian setelahnya as-sa'atul an. As-sa'atul an saniyata asyarata masa'ah. Sekarang menunjukkan pukul sekarang jam saniyata
12 12 malam. malam, sahih. Karena kita nggak mungkin kita bilang apa? Jam Sore, 12. sahih. Ya, نعم jam 12. في الحقيقة الصحيح هنا 12 ظهرا أو نهارا. نعم لا بأس. ثم الأخير في أي ساعة؟ fi ayyi sa'atin sanazhabu ilal matar? Jam berapa kita pergi ke bandara? مهم. Cocok Ustazah. أحسنت بارك الله فيك. صح. jam berapa kita akan pergi ke bandara. صحيح. تفضلي يا أم دفيزة. نعم 4 baris. نعم تفضلي. Nah, Ustazah. Fi sa'ati rabi'ati masa'an insyaallah. Pada jam 4 sore insyaallah. جميل. Kam sa'atan nahtaju ilal matar? Jam berapa? berapa jam? Oh, berapa jam? Nah, Ustazah, berapa jam nahtaju? Ihtaju, yahtaju, yang kita perlukan. Nahtaju yang kita perlukan. Nah. Berapa jam yang kita perlukan ke bandara? Hawalai sa'atain. Sekitar 2 jam. Sahih, mumtaz. Kam sa'atan min Jakarta ila Jeddah? Berapa jam dari Jakarta ke Jeddah? آخر شيء 9 Tis'u sa'atin takriban 9 jam, sekitar 9 jam. أحسنتي بارك الله فيك. جميل. تفضلي أم فهمي. نعم. نعم أستاذة. Bismillah. Fi ayyi sa'atin sanasil? Pada jam berapa kita akan tiba atau sampai? نعم. Fi sa'atil khamisati sabahan bitauqiti Makkah insyaallah. Pada jam 5 subuh dengan waktu Makkah insyaallah. Idzan sa'arji'u ila baiti awalan wa sa'udu ba'da qalil. Kalau begitu atau dengan demikian, saya akan pulang ke rumah saya. Saya akan pulang ke rumah saya dahulu, dan saya akan kembali sebentar lagi. Sahih. Hasanan, baiklah, araki qariban. Saya akan Saya akan menemuimu sebentar lagi atau dalam waktu dekat ya Ustaz. Sahih. Jangan lupa kira tiket dan paspor. Naam. Syukran, terima kasih. Insyaallah. Jamil. Ahsanti barakallahu fiik. Mumtaz. Oh, Ustaz. Semua tentang apa? Tentang waktu, sahih? Na'am, Ustazah. نعم. ثم نأتي إلى الإعراب قليلا. كم الساعة الآن يا صفي؟ تفضلي يا من؟ يا دفزة. نعم. الإعراب كم؟ Kam sa'atul ana ya Sofia. Kam isim istifham. اسم استفهام. صحيح. اسم استفهام. في القراءة نقول اسم استفهام. همزanya jangan dibaca karena hamzah wasal. Kosong. Ismu istifham. Kam ismu istifham. As-sa'atu. Jadi apa Ustazah? As-sa'atu sebagai mubtada. Kam sebagai khabar. Kam istifham mabni ala sukun fi mahalli raf'in khabar muqaddam. Na'am. Khabar muqaddam. Kam as-sa'atu ismun istifham khabar muqaddam. As-sa'ah mubtada muakhar. Sahih. الآن ظرف زمان. صحيح. ظرف زمان. يا صفية. يا حرف نداء. صفية منادى. ممتاز. صحيح. Kemudian yang kedua as-sa'atul an. As-sa'atul ana saniyata asyrata masa'an. As-sa'atu mubtada.
صحيح. Al-an zarf zaman. Mhm. Sekaligus khobar, Ustaz. الثانية عشرة. إذا Oh, seperti ini nanti aniknya takdirnya seperti ini as-sa'atul an as-sa'ata tsaniyata asyrata masa'an. Nah, jadi khobarnya as-saniyata asyrata masa'an itu maaf. khobarnya. Masa'an sebagai zaraf lagi, as-tsaniyata Mhm. asyrata sebagai khabarnya. Nah. Nah, Ustazah. Kariri as-tsaniyata asyrata. Oh, as-saniyata asyrata khobar masa'an zarf صحيح ظرف زمان. zaman. Fi ayyi sa'atin sanadhhabu ilal matar. في Fi harfun jar. حرف جر، لا نقول حرف، حرف جر إضافة. Harfu jarrin. صحيح. Fi harfu jarrin. Ayyi ismu istifhamin, Ustaz. صحيح اسم استفهام. Ismu istifham. وهو Wa huwa mubtada. مضاف. Wa huwa wa huwa نعم. mudhaf, sa'atin mudhafun ilaihi. ممتاز. سنذهب. Sanadhhabu ilal matar khobar. السين لا لا انت السين. Asin huruf istiqbal. Ya, نعم Ustaz. حرف استقبال. نعم Harfu istiqbal. حرف استقبال jangan baca Oh hamzah. ya. Harfu istiqbal. ممتاز. Nadhabu fi'il mudhari takdir nahnu. صحيح. وفاعله كذا. Wa fa'iluhu. Oh iya ya. Wa fa'iluhu domir mustatir ya. صحيح تقديره. Takdiruhu nahnu. صحيح ممتاز. إلى. Ila harfu jarrin. صحيح المطار. Al-matar ismun majrurun. ممتاز. kemudian في الساعة الرابعة. Fi sa'ati rabi'ati fi harfu jarrin. As-sa'atu الساعة. as-sa'ati mudhaf. مجرور. Oh, لماذا مضاف؟ مجرور. oh iya. As-sa'ati majrur. مهم. Ar-rabi ar-rabi'ah ar-rabi'ati na'at. صحيح. Masa'an zarf zaman. صحيح. إن. In harf شرط. حرف كيف؟ شرط. حرف شرط. ya, nah Ustazah. Harfu syartin مهم. sya'a fi فعل. fi'lun madhi. مهم. Allah lafzul jalalah fa'il. ممتاز أحسنت. إذن شاء فعل ماض وهو ماذا؟ فعل شرط. واضح؟ إذن شاء الله جملة شرطية. نعم جميل. ثم آخر شيء كم ساعة؟ آخر شيء تفضلي. Kam sa'atan nahtaju ilal matar. Kam ismu istifhamin. Sa'atan tamyiz. تمييز. صحيح. نحتاج fi'lun mudhari'un. وفاعله. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu nahnu. إلى. Ila harfu jarrin. المطار. Al-matar ismun majrurun. اسم مجرور. ممتاز. Perhatikan di sini ihtaja yahtaju membutuhkan harful jar ila. Idzan مثلا أنا أحتاج saya membutuhkan, saya memerlukan. ihtaja yahtaju معناه membutuhkan atau memerlukan. إذا أنا أحتاج إلى الطعام مثلا أحتاج إلى الشراب saya membutuhkan minuman. واضح؟ أنا أحتاج مثلا إلى ماذا أيضا؟ إلى الصديقة. إلى ماذا أيضا؟
إلى التجوال. ما معنى التجوال؟ jalan-jalan. إلى التسوق، إلى مثلا المحاضرة. يعني المهم يحتاج معناه memerlukan. واضح؟ Nah, dan dia bersambung dengan ila. Waduh, Ahtaju, Ustazah. ana ahtaju ilaiki, saya membutuhkanmu. Aha. Hmm. Nah, mafhum insyaallah untuk kata ihtaja yahtaju. Mafhum, Ustazah. Sama seperti ini, Ustazah. Misalnya, abhasu an. Hai sahih, abhathu an, sah. Bahatha yabhathu memerlukan huruf jar an. Wadah? Waduh, Ustazah, insyaallah. Zahaba yadhabu memerlukan harful jar ila hakadha. Mafhum Oh, insyaallah. harfun jar li ta'diyah, Ustazah ya. Ay na'am, harful jar litta'diyah sahih. Nah, Ustazah. Na'am. Idzan mafhum insyaallah. Insyaallah. جميل. تفضلي ما فهمي. بارك الله فيك. تفضلي. Barakallahu حوالي fiik, Ustazah. ساعتين. نعم حوالي. حوالي حوالي كم ساعة حوالي هذا ظرف. حوالي ظرف. ظرف زمان يا سادة صحيح، صح صح. ظرف زمان ظرف زمان ماذا كم ساعة إلى المطار تحتاج إلى المطار حوالي ini أصله حوالين يا سادة لا لا حوالي هكذا. حوالي أصله فقط حوالي. Dia itu. إذا هذا Dia ظرف منسوب يا سادة عفوا منصوب بالياء لأنه karena dia mulhaq bil musanna. Tetapi dia tidak pakai nun. Dia tidak pakai nun. Kenapa? Karena dia memerlukan mudhafun ilaih seperti ini. حوالي ساعتين. إذا ساعتين مضاف إليه. واضح؟ واضح ما شاء الله. طيب أستاذ حوالي ظرف زمان منصوب وعلامة نسبه الياء لأنه ملحق بالمثنى. صحيح. ساعتين. وهو مضاف. صحيح. مضاف. ساعتين مضاف إليه مجرور وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه ملحق كذلك. لا لأنه مثنى. نعم لأنه مثنى. نعم جميل. الملحق بالمثنى حوالي. تمام. نعم Karena perhatikan, karena tidak cukup kita akan mengatakan hawalai saja. Takriban, sahih. Bermakna kira-kira. Kira-kira apa? Jadi membutuhkan teman. Kira-kira 1 jam, kira-kira 2 jam هكذا. إذا حوالي هذا ماذا؟ ظرف يحتاج إلى مضاف إليه. واضح؟ واضح إن شاء الله. تمام. تفضلي. كم ساعة؟ كم ساعة كم اسم استفهام مبني على السكون في محل رفع خبر مقدم. كيف خبر؟ ليس مبتدأ. صح. ساعة هذا تمييز يا سادة. صحيح تمييز. تمييز منصوب وعلامة نسبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. من حرف جر مبني على السكون. جاكرتا اسم مجرور بمن. وعلامة جره ini termasuk اسم الذي لا ينصرف يا سادة. أي ممنوع من الصرف. صحيح ممنوع من الصرف. إذن علامة جره الفتحة أو ليس ألف يا سادة bukan؟ أو لأنه ممنوع من الصرف يكفي أن تقولي اسم مجرور فقط. أي نعم. إن شاء الله بعدين أفصل لكن ماذا الممنوع من الصرف. نعم. نعم sudah. شكرا أستاذة. Karena kalau jelaskan akan panjang sekarang. Iya نعم. واضح إن شاء الله. من جاكرتا الجر والمجرور في محل رفع خبر المبتدأ. نعم صحيح. إلى جدتنا إلى حرف جر مبني على السكون. جدة اسم مجرور بإلى وعلامة جره الفتحة لأنه اسم الذي لا ينصرف. وممنوع من الصرف. صحيح. 9 ساعات تقريبا. apa إعرابnya؟ حال يا سادة. حال. أحسنتي. بارك الله فيك. حال منصوب. نعم.
الآن تأتين إلى إذن سأرجع إلى Ay, بيتي. idan itu berarti mana sudah? حرف ماذا؟ إذن حرف نصب نعم وجواب. حرف نصب وجواب أي نعم تمام. مبني على Perhatikan di sini. نعم Perhatikan di idan. Idan kalau setelahnya fi'il mudhari, tamam. Fi'il mudhari, dia akan membuat fi'il mudhari menjadi mansub. Misalnya lo qultu idan arji, sahih. Idan madza? Afwan. Idan madza? Idan arji. Apa harokat arji? di sini madmuh dhammah ya Ustaz. Limadha dhammah? Di sini di Idan arji'a. Kenapa? Karena idan dia menasabkan madza fi'il mudhari. Nah, Tetapi kapan dia tidak bekerja, kapan idzan tidak membuat fi'il mudhari menjadi mansub, misal seperti ini, ketika ada penghalang antara keduanya. Di sini kenapa dia idzan sa'arji'u, sahih? Karena ada sin antara idzan dan fi'il mudhari. Perhatikan di sini. Idzan, madza qal? Sa'arji'u. Afwan. Idzan sa'arji'u, sahih? Di sini perhatikan kenapa dia sa'arji'u harakatnya dhammah, padahal idzan menasabkan fi'il mudhari, sahih? nah Ustaz. Karena ada penghalang antara fi'il mudhari dan idzan, yaitu sin. Kalau di sini idzan arji'a, tidak ada penghalang. Wadah? Insyaallah Ustaz. Idzan sa'arji'u, maka di sini sa'arji'u dia idzan di sini madza harfu nasbin wa jawabin. Nah, dia لا يعمل للفعل المضارع. Kenapa? لأن فيه السين. نعم. تفضلي واصلي. إذن حرف نصب وجواب كذا. إذن حرف نصب وجواب مبني على السكون. نعم. سأرجع السين حرف تنفيس يا أستاذة. حرف تنفيس صحيح واستقبال. حرف تنفيس واستقبال مبني على الفتح. أرجع فعل مضارع مرفوع لتجرده عن النواصب والجوازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء. وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا فيه وجوبا فيه وجوبا تقديره أنا. إلى بيتي إلى حرف جر مبني على السكون. بيتي اسم مجرور بإلى وعلامة جره هذا كسرة ظاهرة. كسرة ظاهرة. نعم. نعم كسرة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. وهو مضاف. الياء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. ممتاز. أولا. نعم الأجار والمجرور هذا متعلق يا أستاذة متعلق بأرجع، صح. نعم. أولا ظرف يا أستاذة. أولا إما أن تقولي ظرف أو إما أن تقولي حال. نعم. Nah, karena di sini lebih dekat ke hal, tamam. نعم أستاذة. إذا kembali ke ana. أنا صاحب الحالnya أنا يا أستاذة. صحيح. إذا سأرجع إلى بيتي أولا di sini hal. تفضلي. نعم أستاذة. أولا حال منصوب وعلامة نسبه فتحة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. Yakfi. Anzuri. Ana hanya ingin yang sedikit-sedikit saya perhatikan di sini yang araki qariban. Qariban di sini apa i'rabnya? Araki qariban. Tafadhali. Qariban. Mana i'rab qariban? Nah. Di sini dia lebih ke zarf ya Ustazah. Zarf zaman. Zarf zaman. Kenapa? Takdirnya apa? Araki waqtan qariban. Na'am Ustazah. Ya. Araki waqtan qariban. Sebenarnya qariban sebagai na'at untuk untuk waqtan. Jadi ketika na'atnya dibuang, maka dia akan menjadi penggantinya. Makanya sebagai zarf zaman. Wadah?
واضح إذا واضح. أراكي قريبا takdirnya apa? Araki waqtan qariban. مفهوم؟ مفهوم إن شاء الله. إذا إذا ممكن أن نقول مفعول فيه سواء يعني يا أستاذة؟ مفعول به mungkin, nah. Oh, Maf'ul نعم. fihi. Nah, نعم. li'annahu dzarf. Jamil. Perhatikan di sini di idzan, anak kembali lagi ke idzan. Jadinya kalau antum ketemu dengan idzan setelahnya fi'il mudhari yang tidak ada fasil, tidak ada madza? Tidak ada yang يعني يفصلهما أمام اللغة الإنجليزية. لا أحد ما يفصلهما بين إذن والفعل المضارع، فالفعل المضارع أصبح منسوبا. واضح؟ واضح yang tidak ada memisahkan ya sudah tidak ada Idzan memisahkan antara idzan dan fi'il mudhari, maka fi'il mudhari'nya dia harakatnya fathah lianna idzan harfu jawabin wa nasbin. تمام. مثلا لو قلت سأذهب إلى بيتك كذا صحيح. إذن أكرمك. إذن أين أكرمك. Di sini perhatikan سأذهب إلى بيتك صحيح أو إلى يعني المهم. ثم جوابه ماذا؟ جوابه إذن أزورك أو نعم أكرمك. أكرمك. Nah, kalau dia datang ke rumah kita biasanya kita harus memuliakan tamu sahih dan ukrima. نعم. Bukan ukrimu. Kenapa? Karena dia jawab dari idzan. Maka madza? Dia harokatnya fathah. Idzan ukrimaka. Harfu jawabin wa nasbin. Nah. Wadah insyaallah untuk idzan. أين مثلا إن شاء الله. Wadah kadzalik untuk waqtan. Afwan, untuk qariban. Waqtan qariban. Kalau Anda bilang araki ba'idan, idzan araki waqtan ba'idan. نعم أستاذة. جميل. أما حسنا كيف حسنا؟ ما يعرب حسنا؟ baiklah. حسنا. مفعول المطلق يا أستاذة. مفعول مطلق صحيح. نعم. حسنا شكرا عفوا كله مفعول مطلق. يا. نعم. أيضا جدا هذا مفعول مطلق كله. نعم. نعم أستاذة. هل من سؤال؟ Ada pertanyaan di sini di الحوار في الإعراب وفي المعنى كذلك. Ada pertanyaan ya Umadian, كيف حالك؟ هل أنت بخير؟ بخير أستاذة. Nah, Ana tadi ingin meminta nih tapi takutnya nanti ماذا؟ kurang صحيح؟ إذا تستمعين فقط. نعم. هل من سؤال؟ Ada pertanyaan? هل في سؤال؟ أستاذة من فضلك تفضلي. إن شاء الله إن حرف شرط شاء هذا فعل شرط يا أستاذة. أي نعم فعل شرط فعل الماضي شرط. إذا في محل جزم هكذا. في محل جزم صحيح. ثم جواب شرطnya محذوف يا أستاذة. karena dia ماذا؟ تقديره كان. إن شاء الله كان. أي نعم تقديره كان. تقديره إما اثنان إن شاء الله كان أو إن شاء الله لم يكن. واضح؟ أي نعم واضح. Ini kembali ke kehendak Allah sahih, maka kita hanya menyerahkannya kepadanya saja. Yani insyaallah la nadri hal insyaallah kana atau insyaallah lam yakun sahih. نعم صحيح صحيح أستاذة. شكرا أستاذة جزاك الله خيرا. Barakallahu fiik. Nah. Idzan wadah insyaallah. Hal min su'alin? Ada pertanyaan di sini untuk terjemahan dan lain sebagainya. Ya Ummadi fi kaifa haluki? بخير الحمد لله أستاذة. تفضلي يا مدين اقرأي ماذا؟ التدريب الأول. التدريبات الساعة الواحدة. dibaca saja الساعة الواحدة كذا. يا الساعة الواحدة. الساعة الثانية. إما أن تقولي الساعة الواحدة لا بأس. الساعة الواحدة الساعة الثانية كان ظرف. تفضلي كرري الساعة الواحدة. الساعة الواحدة. نعم. الساعة الواحدة. الساعة الثانية. الساعة الثالثة. صحيح. الساعة الثالثة. الساعة السابعة. نعم. الساعة السابعة. Kemudian bawahnya
As-sa'ata حادية عشرة أو عشرة. hadiyata asyrata. Mhm. As-sa'ata saniyata wa والربع والربع نعم. أها. Warraba'u as-sa'ata salisata والنصف. wan nisfu Mhm. as-sa'ata sabi'ata ilar ilar إلا ربعا. إلا ربعا. ruba'an. جميل، يكفي. تفضلي يا أم دفيزة، اقرأي السطر الثالث. نعم. الساعة. الساعة الثامنة نعم، الساعة الثامنة. الساعة الثامنة وخمس دقائق. نعم، جميل. الساعة العاشرة وخمسة وعشرون دقائق. إذن 25 دقيقة. وخمس وعشرون Berarti دقائق. dia di sini memakai as-sa'atul 'ashiratu, afwan. Nah, thumma wasili as-sa'atul 'ashiratu wa khamsun wa 'ishrun kata. الساعة وعاشرة وخمس وعشرون دقيقة. As-sa'atul 'ashiratu wa khamsun wa الساعة 'ishrun العاشرة وخمس wa 'ishrun وعشرون دقيقة. daqiqatan. Sahih. دقيقة. Sahih. ثم الساعة الرابعة As-sa'atu, dia pakai as-sa'atu di sini. Sa'atul rabi'atu wa الساعة thuluthu الساعة الرابعة والثالث wa thuluthu. والثلث. Mhm. الساعة الرابعة والثلث. Jamil. الساعة الخامسة إلى 10 دقائق. لا 10 إلا 10 دقائق. الساعة الخامسة إلى 10 دقائق. يكفي. تفضلي يا أم فهمي، بارك الله فيك. نعم Mhm. أستاذ. بسم الله. الساعة التاسعة إلا ثلثا. Mhm. الساعة السادسة إلا 25 دقيقة. Mhm. الساعة الثانية عشرة. الساعة الثانية عشرة. perhatikan. Oh ya, afwan Ustazah. مركب. نعم. أي نعم نعم. شكرا أستاذة. الساعة الثانية عشرة وسبع دقائق. 7 دقائق. أي نعم عفوا. الساعة الثانية عشرة وسبع دقائق. جميل. الساعة التاسعة والثلث. والثلث. الساعة التاسعة والثلث. جميل، بارك الله فيكم. Oke. Jamil, perhatikan di sini. Kita punya jam sahih. As-sa'atul wahida, as-sa'atul thaniyah, as-sa'atul thalitha, semua jam. As-sa'atul rabi'atu, as-sa'atul khamisah, sampai jam berapa? As-sa'atu thaniyah asyara, sahih. نعم صحيح. As-sa'atu thaniyata asyrata atau asyarata. Nah, thaniyata asyrata atau asyarata as-sa'atu. Perhatikan di sini. Jadi, kita punya jam 1, jam 2, jam 3, dan seterusnya. Sekarang kalau kita bilang jam 1 tepat, kita bilangnya tamaman. As-sa'atu al-wahidatu tamaman. Artinya jam 1 tepat. Tamaman tepat. Wadah? نعم واضح. Sekarang, kalau kita mau bilang jam 1 lebih 5 menit. Idzan as-sa'atul wahidatu, kalau lebih pakai wa. Wa khamsu daqa'iqa. Subhanallah, wa khamsu daqa'iq. Perhatikan di sini 5 menit. 5 bahasa Arabnya khamsa, sahih. Sahih. Kemudian menit bahasa Arabnya daqiqah. Khamsa sama
Daqiqah. Daqiqah bahasa Arabnya dari menit. Daqiqah ma'nahu menit. Daqiqah menit. Sekarang kita harus kembalikan dia ke rumusnya. Kalau yang dihitung menit dia mu'annas, sahih? Menitmu mu'annas, sahih am la? نعم أستاذة صحيح. Kalau yang dihitung mu'annas berarti angkanya harus muzakkar. Maka kita bilang khamsu. Bukan khamsah, tapi khamsu. Kemudian daqiqah, jamaknya adalah daqaiq. Idan khamsu daqaiqa, 5 menit. Kita harus ubah dia ke bentuk jamaknya yaitu daqaiq. Idan khamsu daqaiqa. As-sa'atul wahidatu wa khamsu daqaiqa. Jangan bilang daqaiq ya, karena mamnu min as-sarf. Daqaiqa. Idan as-sa'atul wahidatu wa khamsu daqaiqa. Kalau dia lebih, tamam. Kalau sekarang dia kurang. Jam 1 kurang 5 menit misalkan. Kurang 5 menit. Maka naqul as-sa'atul wahidatu illa. Kalau dia kurang pakai illa. Kalau dia kurang pakai illa. Syuya. Wahidatu illa. Illa khamsa daqaiqa. Perhatikan harokatnya. Tadi ketika dia lebih as-sa'atul wahidatu wa khamsu, sahih? Wa khamsu daqaiqa. أي نعم. Khamsnya harokatnya dhammah. Tetapi kalau sekarang setelah kata illa, dia kurang artinya as-sa'atul wahidatu illa khamsa daqaiqa. Perhatikan harokat khamsnya. نعم. Fathah, sahih? نعم أستاذة مستثنى إلا هكذا. Sahih. Jadi untuk yang belum paham, kita perhatikan kalau dia kalau dia setelah illa maka dia harokatnya fathah karena dia ini min babil istitsna, wadah? واضح. Aywa. Tetapi kalau setelah waw wa khamsu daqaiq, kalau dia lebih itu karena wawnya waw ataf. نعم معطوف يا أستاذ. jadi khamsu ma'tufun ala ma qablahu. Tamam. As-sa'atul wahidatu illa khamsa daqaiqa. Kalau dia lebih wa khamsu daqaiqa. Kalau dia tepat tamaman. Mafhum? نعم أستاذ. Jamil. Sekarang kalau bahasa Arabnya lebih 1/4. Di sini kita akan belajar jam ya. 1/4 bahasa Arabnya di jam rubu'. Rubu'un itu 1/4. 1/4. Tamam. Kemudian kalau bahasa Arabnya 1/20 kada sulus. Sulusun. Sulus. 1/3 afwan. 5 1/20. 1/3 kada. Sulusun. 1/4 rubu'un. Sulusun. Kemudian kalau setengah nisf. Setengah nisfun. Ini yang paling sering kita pakai untuk jam, sahih? نعم أستاذة صحيح. Jadi, misalkan kalau kita bilang lebih 1/4. As-sa'atul wahidatu warrub'u. Tamam. As-sa'atul wahidatu warrub'u. Lebih 1/4. Perhatikan. As-sa'atul wahidatu warrub'u. 1/4. Yani 15 menit, sahih? نعم أستاذة. Sekarang sulus 20 menit. Nisaf 30 menit. Nah. Jadi sulus 20 menit, nisaf 30 menit, dan rubu' 15 daqiqah. Nah. إذن الساعة الواحدة الساعة الواحدة والربع. نعم. الساعة الواحدة والثلث. الساعة الواحدة والنصف. Kalau dia kurang, tinggal pakai illa. Illa ruba'a, illa thulutha, illa nisfa. Mafhum ada untuk jam?
Masih bingung? Masih bingung Ustazah. Nah, pelan-pelan insya Allah. Sekarang kalau Anda bilang jam 1, besarnya as-sa'atul wahidah, sahih? Sahih. Jamil. Sekarang kalau Anda bilang jam 1 tepat, melual As-sa'at Arabi. as-sa'atul wahidata tamam. Tamaman as-sa'atul wahidatu Man. tamaman. Wadah? Tepat. Aha. Sekarang kalau Anda bilang jam 1 lebih, masalah lebih 1/4, besarnya apa? Berarti As-sa'atul wahidatu sa'atul wahidatu wa wa apa tadi itu? warrubu'u. Warrubu'u. Ayo sahih, mumtaz. 1/4. Aha. Hmm, Kalau Anda bilang kurang 1/4, besarnya apa? kurang ila atau salah? Illa, sahih. Illa apa? Illa Ar-ruba'a. Kalau dia ar setelah illa, maka harokatnya fathah. Aha. Tapi kalau dia setelah waw, maka harokatnya akan mengikuti yang sebelumnya. Tamam. Di sini harokatnya dhamma, sahih. Maka dia oh, dhamma. Idzan warrubu'u. Wadah? wadi. Naam, jamil. Mumtaz. Idza as-sa'atul wahidatu tamaman, tepat. As-sa'atul wahidatu warrubu'u, lebih 1/4. As-sa'atul wahidatu illa ar-ruba'a, kurang 1/4. Mafhum? نعم أستاذة. أستاذة Jamil. أما الربع الثلث Mhm. النصف الربع والثلث فقط. ممكن Mhm. معرفة أو نكرة أو كلاهما ممكن صحيحا. ممكن أن تقولي ربعا، ممكن أن تقولي ثلثا. أي Mhm. نعم. Karena dia mustasna. Nah. أي نعم أستاذة. المهم بعد إلا منصوب كذا يا Yang penting adalah ba'da illa mansub. صح. Tetapi kalau kalau wa, dia akan mengikuti yang sebelumnya. أي نعم أستاذة. Kalau yang sebelumnya ma'rifah, maka dia warrubu'u. Wadah? Karena واضح. dia ma'ruf. شكرا أستاذة. Jamil. Mumtaz. Sekarang misalkan ya Umar Dafiza, jam 3 lewat lewat mana? Lewat 20 menit. Besarnya apa? As-sa'atu salisatu wa wasulusu. Mumtaz. As-sa'atu. Sahih. As-sa'atu salisatu wassulusu. Kalau ya Umadian, kalau kita bilang jam 4 lewat masalah lewat 30 menit. Besarnya apa? As-sa'atu Hmm. as-sa'atu roh as-sa'atu Mhm. rubu'u As-sa'atu rabi'atu. sa'atu rabi'atu asulusu. Mana? Setengah jam. Lebih setengah jam. Apa setengah jam? 30 menit. Bahasa Arabnya apa? 30 menit. Nisaf, sahih. Wan nisfu. Oh iya, wan nisfu. Aywa, kariri, diulang sekali lagi. As-sa'atur as-sa'atur Rabi'atu. rabi'atu Mhm. wanis Wan nisfu. wan nisfu. Aywa, ahsanti. Yakfi, khalas. Selesai. Tamam. Femi, tafadhali Femi. نعم. Jam 10 lewat 24 menit. Bahasa Arabnya apa? Jam 10 lewat 24 menit. 24 menit, sahih. 24 menit. As-sa'atul 'ashiratu wa 24 wa arba'atin ya Ustaz. Intabihi. Afwan. Oh, wa arba'atun wa ishruna daqaiqa. انتبه لماذا دقائق؟ Eh? Ini adat ma'tuf. Afwan. Ma'tuf, sahih. Maka Nah.
10 lewat Kita 20, maktub berarti 24 menit ya Ustazah. Oh ya, daqiqatan. Afwan. eh, Afwan Ustazah. Sa'ukarrir Ustazah. تفضلي. Sa'atul ashiratu wa arba'atun wa و run. وأربع Oh. وأربع Oh ya. Wa arba'un. Oh, daqiqah. Mu'annas. دقيقة مؤنث. Oh, ماذا adat mufradnya alal aks ya Ustazah. صحيح seperti kalau dia ماذا seperti 23 يعني كما نعم. أي نعم أستاذة. إذن الساعة العاشرة وأربع وعشرون دقيقة. ممتاز بارك الله فيك جميل. إذن بارك الله. الساعة 10:24 دقيقة. واضح؟ واضح إن شاء الله. Antum harus harus ingat untuk angka. Misalkan kalau Anda bilang 13 menit misalkan 13 menit. Maka naqul 13. jam 1 lewat 13 menit. Coba. As-sa'at al-wahidah, kemudian واحدة وثلاثة عشر. perhatikan daqiqah, kata iya. kunci daqiqah. Afwan. وثلاث عشرة دقيقة. أحسنتِ. و13 atau 10 daqiqatan. Harus diingat ini, tidak boleh hilang. Perhatikan, kalau dia adatnya murakkab, belasan, harus kita lihat yang dihitung. Ingat kata kunci daqiqah, tamam, menit. Daqiqah muannas, idzan angka yang pertama muzakkar, kemudian angka asyrahnya muannas. Dia akan mengikuti yang ini, sahih, masih ingat? Insyaallah. Kalau dia adat ma'tuf juga sama. Misalkan kalau Anda bilang 23 menit, hakadha. Salah 23 menit, sahih. Idzan 23 bahasa Arabnya salah. 23 salasun wa daqiqatan. Aywa ahsanti. Perhatikan. Dia akan kebalikannya, sahih. Intinya seperti itu. Tamam. Kalau 20 tetap seperti biasa, 20. Lihat di sini. Di angkanya kalau dia muannas maka angkanya muzakkar. Kalau yang dihitung muzakkar maka angkanya muannas. Mafhum? Mafhum insyaallah. Harus harus di merajaah kembali. Tamam. Kalau seandainya antum mau yang mudah, misalnya kalau Anda bilang as-sa'atul wahidah, kemudian misalkan lewat 17 menit. Bahasa Arabnya apa? 17. وسبع Asyarata daqiqatan. Atau as-sa'atul wahidatu, bahasa Arabnya seperempat? Rubu'. Wa tinggal berapa kalau dia jadi 17? 17. 3. Tinggal 2 menit, sahih? 2 menit. Dan Daqiqatan. Aywa sahih, daqiqatan. Idzan as-sa'atul wahidah wa rubu' wa daqiqatan. Ini sama artinya dengan 17 menit. Wadah? Karena apa? Karena 15 tambah 2 sama dengan 17. Nah, mafhum? Misal kalau Anda bilang 23 menit, bahasa Arabnya apa? 23 berarti satun wa isyruna. Jangan pakai salah satu. Pakai angka jam. Rubu', sulus, sama nisaf. Idzan kalau mau cepat. Idzan as-sa'atul wahidah wa was-sulusu. Wasulusu. Sulusu 20 menit, sahih? Plus 3 wa salasu
Dakikot. Daqaiqa. Dakikot. Ingat, kalau dia mufrad kita harus mada Jamak. menjamakkan. Aha, jamak. Ubah dia ke jamak kalau dia mufrad angkanya. Mafhum? Kalau dia belasan dan juga kalau dia mada puluhan maka dia mufrad. Mufrad mansub. Wadah? Insya Wadah. Allah, insya Allah. Dan as-sa'at al-wahidah wa thuluthu wa thalathu daqaiq. Ini kalau antum mau cepat, nggak mau bingung-bingung untuk mada, untuk masalan 23 harus thalathun wa ishruna yani hakadha sahih. Langsung ke wa thuluth wa thalath daqaiq. Hada ma'nahu sawa. Wadah hada? Oh deh. Naam, jamil. Sekarang Ummu mada? Antuna semuanya buat jam. Masing-masing dua jam, misalkan jam sekian, kata. Nanti akan sedang lempar pertanyaan. Wadah? Kedua, Nah, Ustazah. dua saja, misalkan jam 12 lewat kata atau jam 12 kurang kata. Terserah antuna. Hah? Tapi jangan yang terlalu mudah, ha? Ini antuna suka yang mudah-mudah. Hah? Biar selamat kata. Muskilah deh. Ha? Nah, tafadhalna. Tafadhalna. Dicoba. Kalau ada yang sudah selesai, langsung kasih tahu ana. Nah. Yang susah. Mhm. Hmm. نعم. هل مستعدات؟ كيف حالكم؟ Nah, Ustazah, bismillah. Nah, sama jawabannya ya, sama jawabannya. Jangan hanya pertanyaan saja. Nah, Oh iya, nah, supaya antum bisa memperbaiki nanti jawaban temannya. Belum selesai sudah. Nah, labas, tafadhalna. Masih banyak waktu.
نعم، هل أنتن مستعدات؟ كيف حالكم؟ Ustazah بعد قليل قليل. هل هذا ثقيل جدا يا حبيبتي؟ نعم أستاذة نعم أستاذة أي نعم، تفضلي إذن. السؤال لمن؟ أمي دفيزة. تفضلي. Naam ya Umma Deviza, jam 12:45 menit. أحسن، تبارك الله فيك، سؤال جميل جدا. Barakallah. 12:45. تفضلي يا أم ديفيزا، بارك الله فيك. 12:45. As-saat 12. Ingat, dia adalah adat murakkab, jadi harus mansub. As-sa'ata Satu, as-sa'ata as-sa'ata saniyata asyrata wa 45 wa sadis wa khamsata ila rubu'an. كيف إلا الربع؟ Tadi maksudnya 45 menit. oh iya ya 40 menit ya salah tuh. Kalau begini saya bisa as-sa'ata salisata asyarata wa as-sa'ata salisata asyarata ila rubu'an. Nggak boleh. Nggak bisa. Satu wahida ila rub'an kada. Ini jalan pintas. Karena tidak mau menyebutkan 45. Apa harus ada? Oh, begitu baik. Berarti Babak sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Umma Femi. Tafadhali Umma Femi. Nah, Nah, Ustazah. Nah, yang tadi betul juga ya Ustazah, as-sa'atul wahidah ruba'a atau jalan pintas, jalan pintas. dan as-sa'ata saniyata asyrata Anda pakai yang ini Ustazah. Bisa pakai wanisfa ya Ustazah. Wanisfa wa khamsata asyara daqiqatan. Ay, sahih. Atau jadi bisa pakai لماذا تقول 15 دقيقة أو 15 دقيقة؟ Naam. Jadi Anda pakai dua ya Ustazah. Jadi tadi pakai kalau pakai yang 45 pakai tiga. Nah, ya ada tiga. Rub'an. Naam, yang pertama tadi yang jalan pintas as-sa'atul wahidatu illa ruba'a atau illa ruba'an. Kemudian yang kedua, kalau kita pakai 45-nya dulu ya Ustazah. As-sa'ata tsaniyata asyrata wa khamsatun wa khamsun ma'tuf afwan wa khamsan wa arba'ina daqiqatan. Aywa, nah. Itu yang kedua. Kita ulang ya Ustazah. As-sa'ata tsaniyata asyrata wa khamsan wa arba'ina daqiqatan. Aywa. Yang kedua, itu kalau pakai 45. Nah, kalau kita pakai yang 45 dipanggil setengah tambah 15 ya Ustazah berarti. 30. As-sa'ata tsaniyata asyrata wan nisfa wa khamsa asyrata daqiqatan. Ay, na'am, jamil. Masya Allah, apa nih Umma Deviza? Anak sendiri juga jadi kesulitan. Umma Deviza, anti bi khair? Masya Allah, Masya Allah. Iya, alhamdulillah bisa Rizda. Afwan, boleh tak ulangin yang ketiga tadi? Boleh. Bikul disuruh. Nanti Umma Deviza boleh buat dendam ya? Saya Ustazah, ini juga Ana buat latihan, jadi biar cari yang agak sulit, tapi biar lebih berpikir ya Ustazah. Buat Ana juga ya Umma Deviza. Umma Deviza, anti ma'i, boleh balas dendam ke Umma Femi, tafadhali. Ya Allah. Afwan bercanda. Tafadhal. Masya Allah. Ya Umma, Ana astadzin karir ya Ustazah.
نعم تفضلي. Ada tiga cara. Yang pertama yang jalan pintas tadi, jam 1 kurang 15. As-sa'atul wahidatu illa ruba'a au illa ruba'an. Mhm. Yang pertama. Kemudian yang kedua, kalau kita pakai jam 12 lewat 45 menit. Berarti as-sa'ata tsaniyata asyrata وخمسة wa khamsan وخمسا wa وأربعين arba'ina daqiqatan. Mhm. Kemudian kita pakai yang 45-nya kita ambil Bagi setengah, dua. ya bagi dua, setengah Mhm. baru ada tambah 15 menit. Jadi asa atasan niyata asyrata ونصف wanisfa ونصف wanisfa wa khamsa asyrata daqiqatan. أي جميل Kalau- أحسنتم Kalau بارك الله. kalau wanisfa warubuan nggak boleh. Hai Jamil. Perhatikan di sini karena tadi Oma Femi dan Oma Deviza nanti tadi mulai as-sa'ata, sahih? Kalau Nah. nanti bilang as-sa'atu di awal maka nanti wan nisfu. Oh, nah, idan Karena dia mana? Karena dia ataf. Kalau iya. kita mulai dengan as-sa'atu tsaniyata asyrata. Oh, Kalau tsaniyata asyrahnya tetap dia mansub karena dia belasan. sahih? Nah, tetapi kalau kita mulai dengan as-sa'atu maka nanti wan nisfu. Oh, as-sa'at Khamsun. ma'tufun Nah, alaih kada. sahih. Iya. Tapi kalau mau tadi mulai dengan as-sa'ata maka nanti wan nisfa wa ruba'ah hakadha. Wadah ya Femi, ya Defiza. Nah, insyaallah wadih. Alhamdulillah. واضح إن شاء الله مفهوم؟ Mahfud insyaallah Ustaz. أي جميل تفضلي السؤال الثاني يا فهمي لأم ديان. نعم Nah, untuk Kak Dian. Afwan Kak. Jam 6 lewat 27 menit. تفضلي يا أم ديان. هل أنت بخير؟ Apa nih Kak Dian? Jam 6 lewat 27 menit. Naam Kak. mau istikharah dulu? mau istikharah? لا بأس تفضلي يا أم ديان. Coba dicoba. تفضلي dicoba. نعم جميل. Jam 6 as-sa'atu sittatun. 6 kita bilang sadisa. Oh, as-sa'atu sadisa. Yang jalan pintas dulu boleh Kak? Ya Ustazah. صحيح نعم. على ما شئتي يا أم ديان. Jalan pintas boleh, Berarti jam jalanan 7 lurus kurang, boleh. jalan lurus Nah. boleh, jalan pintas boleh. Jam 7 kurang 3 menit Kak. أي نعم. Jam 7 kurang 3 menit. Berarti as-sa'atu صح سابعة. as-sa'atu sabi'atu ila salasa salasa daqiqatan. ke jamak. Daqa'iq. Ahsanti, karire. Diulangi. As-sa'atu As-sabi'atu. As-sa'atu sabi'atu ila salasa atau sulus. Kalau sulus itu 20 menit. Oh, Ini ila 3 menit. salasa ila salasa daqa'iq. Ahsanti, Masya Allah, mumtaz. Jamil. Kemudian, jalan kedua, jalan lurus, tafadhali. Ini yang jalan lurusnya ini. Jalan lurusnya belum ketemu, Belum ketemu yang mana? Apa haluki? Nah, Ustazah. Jam 6 lewat 27 Kak. Berarti as-sa'atu sadisatu wa sab'a. Lewat bahasa Arabnya apa, Ustazah? Wow. Oh iya. Ulang.
Silakan Kak, tafadhali, Masya Allah. Yasarallahu lak. As-sa'atu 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 sab Jam 6. as-sa'atu sit apa tadi Ustazah? Sadisah. As-sa'atu sadisatu Mhm. wa Wah, wa 7. 27. ya Ustazah sabar. Wa Tafadhali. watish atu asyaratu كيف هذا 19 ما هذا 19 هذا 27 watish atu wa ishru na 9 9 7 ما اللغة العربية 7 sab'atu wa ishruna daqiqatan. 7 ليس 7. Perhatikan kalau daqiqahnya muannas berarti angka yang pertamanya 7. واضح Masya Allah. واضح يا أم ديان. Insya Allah Ustazah diulang lagi supaya sekali lagi lancar. diulang تفضلي. As-sa'atu aduh aku lupa lagi Ustazah. السادسة سبحان الله. نعم. Sadisatu wa نعم wasaba'atu وسبع wasaba'un wa ishruna daqiqatan. ممتاز ما شاء الله. ما رأيك يا أم فهمي؟ هل هي ممتازة؟ Masya Allah, Alhamdulillah. نعم جميل. Barakallahu fiik ya Kak Dian. Ustazah, mungkin bisa dengan seperti yang tadi Ustazah, ممكن 5 berarti 30 ditambah 15. Ini bisa tidak Ustazah? Berarti 20. والربع كذا لا ما يمكن. nggak ما يقولون نصف والربع ما يمكن. والنصف من 15 دقيقة هذا أجمل. نعم. Jadi cuma bisa yang tadi Ustazah as-sa'atu sabi'ah illa salasata daqa'iq au as-sa'atu sadisa wa sab'un wa ishruna daqiqatan. Hakata Ustazah. أقصد لا بأس أن تقولي والنصف و10 دقائق وماذا و15 دقيقة صحيح؟ أي نعم. أم لو قلتي والنصف والربع 15 ربع صحيح؟ أي نعم. أو نصف والربع هذه مشكلة زي تمام. 20 Ustazah sulus أقصد. صحيح إذن أما هنا 27 صحيح إذن وماذا؟ الساعة السادسة والثلث و7 دقائق صح. و7 دقائق. نعم. شكرا أستاذ. جميل. إذا واضح إن شاء الله. Insya Allah Ustazah. مراجعة. Asal pelan-pelan Ustazah. Pelan-pelan. Kita masih punya besok pagi untuk saling hantam sahih ya Umat Devisa. Sekarang Antuna belajar dulu, siapin modalnya, tamam? Kita langsung mulai lagi, wadah? نعم ممكن الوقت لا يكفي لأنه بقي 4 دقائق يعني قليل جدا. Kita baca saja yang ini dulu at-tadrib tsani supaya besok kita masuk ke al-hiwar ba'dahu tamam. وكذلك سنقرأ ماذا؟ الساعات. جميل. تفضل اقرأي يا أم ديفيزا التدريب الثاني. نعم أستاذة. بسم الله. التدريب الثاني استدل كما في المثال التالي مع تغيير ما يلزم. جميل. السؤال تأكل أم. الجواب هلا تأكلين يا أمي. هلا تأكلين ممكن هلا تأكلين يا أمي. جميل. السؤال تأكل أب. الجواب هلا تأكل يا أبي. Jamil. Perhatikan di sini. Di ta'kulu umun sahih. Kemudian kita akan tambahkan halla. Jamil. Halla di sini adalah namanya harfu tahdidin. Apa namanya? Harfu
tahdidin. Penyemangat. Tahdidin. Jadi kayak ayo gitu. Aha. Halla. Kalau dia setelahnya fi'il mudhari. Di sini apa setelahnya? Fi'il mudhari. Maka bermakna ayo atau tidakkah. Tidakkah kamu makan wahai Ummi? Yani maknanya, ayo mari makan. Hakada. Idan harfu madha? Harfu tahdidin untuk halla. Mafhum? Kalau dia masuk ke fi'il mudhari maka dia sebagai huruf penyemangat. Ayo gitu kan, tidakkah hakada. Sama dengan halla ta'kul ya abi kadzalik. Di sini dia juga harfu tahdidin sebagai apa? Huruf penyemangat yang bermakna semangat. Kalau dia masuk ke fi'il mudhari. Tapi kalau dia masuk ke fi'il madhi, maka maknanya beda. Wadah? Maknanya untuk taubih. Taubih itu artinya buruk. Tamam. Kalau dia masuk ke fi'il madhi, maka dia harfu taubihin, huruf yang bermakna keburukan. Tetapi kalau dia masuk ke fi'il mudhari, maka dia harfu tahdidin. Wadah? نعم واضح. جميل. تفضلي نبدأ منك يا أم ديان. الأول تدرس sama bintun. Kita bilang apa? Tadrusu wa bintun. Halla tadrusu. Tadrusina anti. Oh, halla tadrusina ya bintun. Ya binti. Ya binti. Jamil. Asani wasili. Dilanjutkan nomor 2. Halla tashrobina. Lah, ini anta. Waladun itu muzakkar, itu anta. Kalau anti pakai tambahkan ya nun. Tadrusina, ta'kulina, tafhamina, wadah? Wadah sudah. Kalau dia laki-laki maka jangan tambahkan ya nun. Ya nun. Halla tashrobu. Ya. Halla tashrobu ya waladi. Mumtaz. Diulangi sekali lagi. Yang pertama, halla tashrobina. Halla tashrobina ya bintu. Ya binti. Ya binti. Yang kedua. Halla tashrobu ya waladi. ممتاز أحسنت. تفضلي يا أم دفيزة. الثالث والرابع. نعم. Nah, Ustazah. At-thalis, tanam wa akhun. Halla tanam halla tanamu ya akhi. Ar-rabi tajlisu wa ukhtun. Halla tajlisina ya ukhti. ممتاز. تفضلي يا أم فهمي. الأخير الخامس. أين الخامس تدخل زميل. هل تدخل يا زميلي. أحسنتن جميعا. بارك الله فيكم. Ingat, هلا حرف تحديد kalau dia masuk ke fi'il mudhari. نعم جميل. هل في سؤال؟ بارك الله فيكم. تفضلي. Harfu tahdidin hanya hal aja atau ada yang lain, Ustazah? Untuk saat ini Ana akan kasih tahu hal saja dulu, tamam? Nah, Ustazah. Intinya kalau dia masuk ke fi'il mudhari maka menjadi harfu tahdid, kalau dia masuk ke fi'il madhi maka jadi harfu taubih. Wadah? Wadah, Ustazah. Nah, jamil. Idzan barakallahu fikum. Insyaallah besok kita lanjutkan. Kalau ada pertanyaan bisa lewat chat, tamam? Bisa lewat grup. Tafadhalna la ba's. Kemudian untuk besok perhatikan, Umuddin dan Ummu Difiza belum memberikan soal, sahih? Sahih, Ustazah. Besok pagi sebelum kita mulai hiwarnya, kita akan ulangi lagi sekali lagi. Ummu Femi juga labas dibuat sekali lagi labas, tamam? Pertanyaan plus jawabannya. نعم أستاذ إن شاء الله. Idzan barakallahu fikunna wa syakrallahu lakum. Kaifa ad-darsu? Sa'bun? Jamil. ما شاء الله جميل. جميل. إذن ليس يمشي يا أم دينا، مارس. تمام.
كيف حالك يا أمديان؟ مارس ليس يمشي. Maret. نعم. إذا Na'am, Ustazah. ما زلت Iya, أتذكر Kak. إلى الآن masih أنا ingat. نعم. Ya, إذا Ustazah. بارك Itu. الله فيك وشكر الله لك. إذا بارك الله فيكن جميعا يا أخواتي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Ustazah. Ustaz, نعم. يلقاكم في أمان الله. khairan fi amanillah Ustazah, barakallahu fikum. Jazakallahu khairan. نجم أستاذنكم. تمام. Naam, tafadhali ya Ustazah, fi amanillah.